Wong, nggak ada hubungan sama. Halo, kembali lagi di channel KKN Keling. Ya, salam sehat buat Anda. Hari ini saya dengan Kak Nova sedang berkunjung ke rumah Ibu Boro Manulang. Ya, kebetulan Ibu Boro Manulang ini menggunakan produk dari PT Keling Indonesia, ya. Dan kami di sini akan wawancara bagaimana awal mula ya beliau ini menggunakan produk Keling, ya. Kita akan bertanya nih. Bu, saya mau tanya nih. Sebelum Ibu menggunakan produk Keling ini, sakit Ibu apa? Apa yang melatar belakangi sehingga Ibu menggunakan produk Keling ini? Sakitnya apa dulu, Ibu? Saya penyakit gula dulu, gula kering. Oh, dulu penyakit gula ya, atau diabetes ya? Nah, Ibu penyakit gula itu sebelum konsumsi produk Keling ini ada berapa lama sakitnya? Udah 16 tahun. 16 tahun ya, cukup lama ya. Terus 16 tahun penyakit gula. Waktu itu kadar gulanya itu tingginya sampai berapa, Bu? Sampai pertama-tama 665. 665 ya. Sangat tinggi sekali ya. Iya. Udah bertumbang aku. Terus selain penyakit gula, Ibu sakit apa aja? Apakah ada yang lain? Karena biasanya penyakit gula ini bisa mengarah komplikasi ya. Nah, bisa penyakit jantung, bisa ginjal dan lain sebagainya. Nah, Ibu selain penyakit gula dulu apa saja sakitnya? Penyakit jantung nggak ada kerusakan hari itu. Cuma batuk udah sampai mengeluarkan darah. Batuk sampai keluar darah, artinya sudah ada peradangan di paru-paru ya. Iya. Nah, terus Ibu waktu itu selama sakit berobatnya itu kemana aja? Karena parahnya hari itu udah sempat kami dibawa ke Malaysia, ke Malaka. Ke Malaysia ya? Jadi dikasihlah obat 5 bulan. Iya. Ada uang terus menyusulkan. Iya. Itulah. Tapi itu juga nggak ada manfaat. Nggak ada manfaatnya ya, walaupun sudah ke Malaysia. Nah, terus kembali ke Indonesia. Kembali. Nah, terus kemana lagi Ibu berobat? Jadi itu 3 ke Medan sampai 3 bulan aku situ berobat. Ke Medan ya, berobat ya. Tadi berobat jalan Iya. tadi 3 bulan. Ada perubahan? Tapi juga nggak ada. Nggak ada perubahan yang signifikan ya? Lah. Ah, Baru siap itu nggak ada lagi keran perah. Kerantau Perapat Sumatera Utara. Keluarlah waktu itu batuk darah lagi. Batuk darah waktu itu ya. Udah 2 kali kan. Itulah aku udah capek, aku berobat dan berobat di bagian batu ini dari Keranto ke Medan. Iya. Ada terus juga tetap kayak gitu. Iya. Mas, namanya kayak udah tulang-tulang ini kayak rapuh. Rapuh ya, digerogoti ya. Iya. Ini rapuh. Iya. Itulah. Nah, terus awal mulanya Ibu bisa konsumsi produk Keling ini, siapa yang memperkenalkan ke Ibu produk ini? Ada adikku kandung di bawah rumah ini. Iya. Aku sering-sering ke rumah adikku ini. Lebih kurang 10 tahun lalu ya? Iya. Jadi dikasih tahu lah, ini jualan obat itu buat apa? Obat ini kayak mana obat ini gitu lah. Jadi kami ke rumah nih dekat-dekatan kan. Aku tanya dia, jadi ada obat jadi ini yang berucok ini. Iya. Karena ini obat ini bagus ini katanya. Iya, yang kenalkan produk ini Kak Nova ya. Nopang. Dikasihlah pertama-tama ini kalau Waktu itu Ibu langsung yakin dengan produk ini? Yakin. Langsung percaya ya? Karena udah capek aku buat apa itu Iya. kan. Ya kita dicoba lah. Jadi Iya. berapa macam hari itu. Ini dah obat gula, ini dah paling ku rasakan pertama-tama. Iya. Airways 3 macam hari itu kayak gini kan. Buat tulang, buat airways, buat paru-paru ini. Terus aku ambil itu. Ini bapak ini aku Jadi minta. Kak Nova waktu itu produk yang kakak konsep ke Ibu apa aja? Ada klorofil, ada riden. Klorofil ya? Iya. Ada Ridens. Iya, ada riden. Kebetulan nggak ada di sini ya, Ridens. Iya. Ada kilotakara. Oh, juga pakai Kinotagara, koyok penyerap racun dari Jepang ya. Gamma demolition. Iya. Omega. Omega Squad. Ayubes. Ayubes. Dua macam Itu ini. pertama kali ya, Iya. pertama kali. Nah, lantas setelah Ibu konsumsi produk ini, berapa lama Ibu dapat manfaat terasa badannya lebih segar?
berapa lama? Apakah hitung minggu atau bulan atau 2 tahun? minggu udah degah kurasa. Hanya 2 minggu 2 ya. minggu karena ku minum klorofil, ku makan omega, ku minum ini. Gamat ekstra. Ku makan IBS. Iya. Jadi pernah mamat sama itu. Kalau beli obat gak pernah aku satu masa beli dari dia kan. Iya. Jadi hanya kurun waktu 2 minggu, ibu sudah dapat manfaat yang lebih baik terhadap tubuh ibu ya. Iya, udah bisa Jadi aku kurang 2 jalan-jalan. minggu, luar biasa ya. Iya. Nah terus ibu konsumsi berarti produk ini sampai sekarang juga konsumsi. Sampai sekarang. Sampai Nggak sekarang. Pernah dipasi itu klorofil itu nggak pernah. Iya. Terus tadi ibu bilang sempat batuk darah. Iya. Itu batuknya darahnya waktu itu berapa lama berhenti batuk darah? Karena aku baru ini dikatakan ini makan ini aku pikir cuma obat gula, lupa aku minum klorofil Iya, kan. klorofil. Nah, jadi sampai 2 hari karena kita kehabisan ini dibawa aku ke Ranto. Iya. Di Ranto pun aku berbaju aku udah ngadu aku dengan orang karena banyak di sini kan. Jadi aku baju mengeluarkan darah aku ke situ. Tetap juga berdarah tapi sih. Kami beli obat dari apotek Ranto, tahu juga nggak ada manfaatnya. Iya. Harus tenaga klorofil inilah yang paling kuakili sama IBS. Iya. Omega inilah yang ini. Iya. Kalau ini apa namanya ini? Atau emulsion. Gamat Emulsion. Iya. Gamat sama ini. Jadi itu agak lumayan. Tapi ibu benar-benar rutin ya konsumsi produk ini ya? Oh, rutin. Dari awal ya? Iya. Karena udah sampai aku pikir Malaysia kayak gini obatku gak ada artinya. Jadi Iya. pernah lepas sekalipun kalau orang punya asam gangguan penyakit. Iya. Sekarang ibu usianya berapa? Apa Usia. usiaku sekarang udah 77. Oh, 77 tahun ya. Nah, mulai Di zaman sekarang 77 tahun itu sudah luar biasa sekali ya. Masih sehat seusia 77 tahun ya. Apalagi di daerah kota ya kan. Iya. Hmm. Ini ibu nggak ada bohong kesaksiannya nih. Untuk apa aku bohong? Gak ada tuntunan sama aku. Cuma kalau orang semua keluarga aku biarpun di Jakarta kalau ditanya penyakit itu, cuma inilah aku tawar klorofil ini kasih. Ini yang ibu anjurkan untuk dikonsumsi ya. Iya. Omega itu klorofil kok penyakit gula ini. Karena sudah dapat manfaatnya ya. Udah Jadi kurasakan kan? ibu jadi seperti dokter untuk keluarga ya. Iya. Jadi kurasa kalau tahu orang ini sekarang kurasa dicari nih karena orang itu kalau aku bilang klorofil nggak ada klorofil sih kayak mana kembali itu. Klorofil itu yang hijau. Tanya lah orang itu klorofil asam klorofil ambil aja. Obat apapun mampu itu kumela. Iya. Sakit apapun. Iya. Luar biasa. Berarti doa ibu selama waktu sakit itu dijawab Tuhan ya dengan perantara Kak Nova ya melalui produk ini ya Tuhan berkati akhirnya ibu lebih sehat ya. Benar sekali ya. Oke, kalau begitu kami ucapkan terima kasih kepada ibu dan Iya, kami doakan sama-sama. ibu selalu sehat selalu ya dan tetap konsumsi produk-produk Keling ini setidaknya klorofil omega squat untuk menjaga kesehatan tubuh ya. Dan sampai sekarang saya lihat ibu masih konsumsi ya. Ini punya ibu ya. Iya. Dan ini memang mau diminum ya klorofilnya ya. Makanya dibuat di gelas ya. Iya. Sampai sekarang ya. Satu hari berapa seloki minumnya ibu? Berapa kali? 3 kali ya? 2 kali? Karena kalau sekarang udah gak cuma penyakitku. Karena sekali 3 hari, sekali sehari. Tapi Iya, itu pun karena udah segar ya. Nah, jadi teman-teman sekalian dimanapun Anda berada yang melihat video ini, produk ini bukan produk untuk orang sakit, tapi sebenarnya terutama untuk orang sehat, ya Iya. supaya bisa lebih preventif, ya atau mencegah, ya karena pada dasarnya lebih baik mencegah daripada mengobati, ya kan? Tapi luar biasanya produk ini pun bisa untuk orang sakit, ya karena sifat daripada produk ini bisa mampu meregenerasi sel, membuang racun dan lain sebagainya. Jadi ibu konsumsi ini ya rutin sampai sekarang sudah 10 tahun lebih ya bu. Ya, bukan berarti ketergantungan tidak, bukan ketergantungan ya, tapi sebenarnya karena tubuh kita butuh nutrisi. Kenapa? Karena tubuh kita tidak bisa menghasilkan nutrisi di dalam, jadi butuh dari luar ya, dan ada di produk-produk ini juga nutrisinya ya. Untuk anak-anak juga boleh, karena klorofil ini 1 seloki atau 1 sendok makan ya setara dengan makan sayur 1 kilogram. Nah, orang yang banyak makan sayur pasti lebih sehat daripada orang yang kurang makan sayur ya.
Nah, sekian dari kami teman-teman yang melihat video ini dimanapun berada, ya. Jika Anda mungkin ingin mencegah, tetap ingin sehat, gunakanlah produk Keling, ya. Jika Anda mungkin sedang sakit, Anda juga boleh gunakan produk Keling dan juga boleh dibarengi obat dari medis, ya. Boleh bersamaan, ini sebelum makan, ya, dari medis sesudah makan, ya. Nah, jika Anda ingin mendapatkan produk ini, Anda boleh hubungi, ya, orang-orang yang membagikan video ini kepada Anda, ya. Pastikan Anda dapat produk ini dari distributor resmi. Jangan beli dari apotek, tidak ada di apotek karena ini hanya diedarkan oleh distributor resmi PT Keling Indonesia dan Anda bisa mendapatkan jaminan asli produk ini. Atau selain orang yang membagikan video ini kepada Anda juga boleh dapatkan dari Kak Nova, ya, dari Ibu ataupun dari saya, ya. Baik, sahabat sekalian dimanapun berada, sekian dari kami. Semoga bermanfaat. Salam sehat untuk Anda.